Amwe akale nanu. Mau amutenga wabwino monga dalembera Luka oyera. Luka mutu 24 kuyamba kuwerenga pandime ya 13 ndikulekeza pandime ya 35. Siku la Pasaka lomwelo ophunzira awiri anali kupita kumudzi wochedwa Emmaus. Kuchokera ku Emmaus kufika ku Yerusalemu ndi mtunda okwanira ngati mailosi asanu ndi awiri. Anali kukambirana za zonse zimene zinachitikazi. Ali kukambirana chonchi ndi kufunsana, Yesu mwini wake adayandikira na sangana nawo. Koma maso awo anachita ngati kutsekeka, kotero kuti sana mzindikire. Yesu adawafunsa kuti, kodi mawu amene muli kukambirana kuyendawa ngotani? Apo iwo adayima ndi nkhope zachisoni. Ndipo mmodzi dzina lake Kleopa adamfunsa kuti, kodi mulendo ndiwe weka m'Yerusalemu wosadziwa zimene zidachitika mmenemo matsiku apitawa? Yesu adawafunsa kuti, zotani? Iwo adati, za Yesu wa ku Nazareti. Iye anali mneneri amene zochita zake ndiponso mawu ake zinali za mphamvu pamaso pa Mulungu ndi anthu omwe. Akulu athu ansembe ndi akulu athu ena adampereka kuti aweruzidwe ndi kuphedwa, ndipo adampachika pa mtanda. Tinkayembekeza kuti iyeyo ndiye adzawombola Aisraeli. Koma lero ni tsiku lachitatu chichitikire cha zonsezi. Koma sono akazi ena amgulu lathu anatidabwitsa. Iwo adapita kumanda mmawa, koma sanapeze mtembo wake. Sono anabwerako na simba kuti adaona anjelo amene adawauza kuti Yesu ngwa moyo. Ena mwa ife adapita kumandako, ndipo adapeza monga momwe akazi aja adasimbira, koma iyeyo sana muone ayi. Apo Yesu adati, anthu opusa inu, osafuna kukhulupirira msanga. Zonse zimene aneneri adanena, kodi sikudayenere kuti mpulumusi olonjezedwa uja amve zowawa zonsezi asanalowe mu ulemerero wake? Ndipo adawatanthauzira zimene zinalembedwa za iye m'malembo onse kuyambira pa mabuku a Mose
mpaka pa mabuku aneneri onse. Atayandikira kumudzi kumene ankapita, Yesu anachita ngati ali kupitirira, koma adamumiriza kuti, khalani ndi ife, pakuti kwayamba kuda ndipo dzuwa lili pafupi kulowa. Apo iye adalowa nakhala nawo. Pamene anakhala nawo podyera, iye anatenga mkate, ndipo atathokoza Mulungu adamnyema nawagawira. Pamenepo maso awo anatsekuka, ndipo adamzindikira, koma iye adazimirira. Iwo adafunsa kuti, kodi mitima yathu sinali ngati kuyaka moto pamene paja anali kulankhula nafe pa njira, natanthauzira malembo? Nthawi yomweyo adanyamuka kubwerera ku Yerusalemu. Adakapeza ophunzira aja 11 atasonkhana pamodzi ndi ena amene anali nawo, ali kunena kuti Ambuye adaukadi. Ndipo Simoni wawaona. Tsono awiri aja adafotokoza zimene zidachitika pa njira paja, ndiponso mmene iwo adamzindikirira pamene iye adanyema mkate. Tenga wa Ambuye. Adamzindikira, atanyema mkate. Adamzindikira, atawapasa Ukaristiya. Pa Pasaka, mumisa ya usiku, ninapereka lonjezo pa nkhani yokuza Ukaristiya kapena kuti mkate, chifukwa word ya bread it is a poor translation. Nditudi usiku uja ena analuganza kuti nikamba tabwala ananyodola misa, anadzuma pamene nalukamba nkhani imeneyi ya Ukaristiya. Analukamba kuti abambo akamba chabe tabwala. Andi nditudi gulu ya kumbali kwina uku inaseka nuseka. Ndiponso napereka lonjezo imeneyi kuti atanyema bread, atawapasa mkate, atawapasa Ukaristiya, iwo amzindikira. Utalandira Ukaristiya muchikhulupiriro, umazindikira kuti Mulungu nditudi alimo watunthu mu Ukaristiya. Andi nditudi tsiku imene nalonjeza kuti kena nkena koma zizachitika nanyamuka. Kusiya pa parish nthawi yokwanira ngati 5 hours. Dalira galimoto yanga kupita kumalo kumene nalonjeza kuti zona adambiye Mulungu, ambiye Yesu Kristu alimo mu sakramenti ya Ukaristiya. Kwa hiyo ajamenali ndi chikhulupiriro nditudi amamuona komanso azamzindikira atatsika pakati patu.
ndiponso gulu imene inanyodola yambiri inali kumbali kwa kwaya. Anadzuma chifukwa iwo samvesesanso mistere ya Ukaristiya. Komanso nitokodza chifukwa kumeneko kuambiri anali akwaya, parish kwaya, anapeze kuti amve azindikire zimene ine nalukamba pa Pasaka siku ya mawa komanso siku ya usiku. Kapopitiriza nkhani yanga imene tipite kuchowerenga choyamba. Chowerenga choyamba Akristo abale. Petulo ayimirira pakati pa Ayuda ndi anzake apereka umboni. Umboni wakuti Yesu Kristu zoonadi ndi wamoyo. Yesu Kristu adauka kwa akufa. Komanso apereka umboni pa zomwe anachita Ayuda. Akuti inu Ayuda, Yesu amene Mulungu adamtuma, amene anabwera pakati pathu, analuchita zinthu zodabwitsa, analuchita zizindikiro zosonyeza zoonadi kuti ni Mulungu amene anatumidwa mpulumutsi wathu. Koma inu ndamkana, ndamweruza, ndamgwira, ndampachika, adafa, anakidwa m'manda, nauka kwa akufa. Izi ni zomwe munachita inu Ayuda. Izi ni zomwe akatolika amachita pakulepera kuzindikira Yesu Kristu mu sakramenti ya Ukaristiya. Andi nditudi abale, Yesu Kristu ni wamoyo. Tenga wabwino, tamba kuti ophunzira awiri alupita pa ulendo opita ku Emmaus, malo yamene anali kunja kwa mzinda wa Yerusalemu. Ali ndi chisoni, mitima yawo ni yosweka chifukwa iye uja amene ankachita zinthu zamphamvu adamwalira, adafa. Amene angazindikira, amene angakhala ndi chikhulupiriro mwa iye kuti uyu manjo ndiye amene azapulumutsa anthu ake a Israeli. Koma papita matsiku atatu, papita matsiku pamene izi zinachitika. Ndakhala mu mpingo wa Eklesia Katolika zaka ndi zaka, koma nikalibonapo Ukaristi ya umoyo wake nilibe chikhulupiriro. Nilibe chikhulupiriro. Yesu ankadziwa maganizo, ankadziwa chikhulupiriro chathu. Abwera ndi kuyimirira pakati pa antchito a Mulungu awiri awa. Nawafunsa kuti mukambirana zotani? Kodi muluzumanji? Akuti kodi inu ndinunoka alendo muno mu Yerusalemu? Kodi ndinunoka Katolika amene mukalibonapo mphamvu za Ukaristiya? Akuti zotani? Za Yesu amene timalandira nthawi zonse mu Ukaristiya, amene iye Mulungu adamtuma, amene mawu yake anali ndi mphamvu, zochita zake zinali za mphamvu. Koma akulu ansembe, noti akunja, akulu ansembe ni akulu wathu adamugwira, adamweruza, adamupha kuti uyu
timsirizire pakale zi. Sono anafotokoza zonse Yesu akuti ina anthu opusa amene mumazuma chamene simdziwa, amene mumamwita chamene simdziwa. Inu anthu opusa amene simzindikira zimene mumalandira. Inu anthu opusa amene Yesu ali pafupi panu koma simumzindikira. Akristo abale, ntafika ku station nditudi mama sinalankhule ndi abusa, sinalankhule ni munthu aliyense. Naseruka mgali moto mwanga mwakachetechete, nayamba kuchita nsembe ya misa. Bena anali chete mchechi, nachita nsembe ya misa mwakachetechete, kuwerenga mawu ya Mulungu mwakachetechete. Nasiriza nsembe ya misa imene kachetechete. Antu adafika nili kachetechete, adalowa mchechi pam, kunali china mtindi cha bantu nili kachetechete. Hata bwera abutsa nafuna okambisana nao sina wayanke abutsa kachetechete. Nati muzaona lero zimene mukale bona apo mu moyo wanu. Abale ambiye Mulungu ni wa moyo. Nachosa Eucharistia na wikapaguwa la nsembe. Nakamba kuti na inenso lero nifuna nione zaziku zimene zili mu Eucharistia, zimene Yesu anachita pa kunyema bread na apasa ophunzira awiri awo na mzindikira kuti zonadi na Ambuye. Abale mnali maloza mchechi, abale zinaululika mchechi, abale zonadi mdima unaululika mchechi. Sini kamba zindu sakudala, nkamba last Saturday, noti yadzulo last Saturday. Abale kulinkhani inachitika mapemphero imeneyi inandigwira mtima. Na neso nada zimene zinaluchitika pakati pa Kizito. Aloma analiko, amene mmaimba nawo, amene munalunyodola mwakwaya mmisa mo. Mudzuma. Aloma kambana kuti inenibe chokamba ziluchitika. Nyodolani tuona kuti nenibe zonyodola bambo sinziba ziluchitika mo. Adanyema bredi, adanyema mkate na wapasa. Akuti kodi mitima yatu sina luyoya kani moto. Pamene ankatitandauzira zamau ya Bible, zamau ya neneri. Palali msimbi wina nali ndi mwana, amuna wake ndishabishala ku abishala mchechi. Nampenya msimbi, sina kambe naye. Namletera Eucharistia. Ambuye Mulungu, ngati zonadi mulimo mu vumbulusa. Adaulula zambiri msimbi. China ni kunta nane sinchidziva mzina la Yesu. Misteri ina luchitika pa. Nango kamba kuti amuna baba bwere kusogolo. Sinali udziva kuti alimu amuna bawo. Atapwera kusogolo nabapenya. Kokokana ngati 5 minutes. Anasokoneza kulu wanje kuti waya bambo sa nabapenya dwi.
bantu bose mchecha so ni chani chiru chitika muno nango bachitatere chipas kwamba kufotokoza kwa sopa zimene ziru chitika zo chitisa chiso ambuye mulungu pakutinyemera bread amene timbalandira simasowe. How serious you take mass, that's how Christ will take you. Chamene ulandira ukachizindikira. Chamene ulandira ngati wachizindu chokera pansi pa mtima wako muchikurupiriro. Mulungu ni wamkulu. Ni wamkulu. Vana vena nodwala nalo odwala nkunyu zimene zinaluululika zodabwitsa. Ananyema bread. Ananyema bread. Na bapasa na mzindikira. Kodi ise amene timbalandira Ukaristiya. Ni chifukwa nchani sitima mzindikira? Ise amene tili ndi mavuto. Ni chifukwa nchani sitima mzindikira? Andi muno mwa Ukwimi kanali kachiwiri muno mchipata. Kuchita ku mystery mene. Mystery ya number 1 unaichita kuja kukatete 2018. Ya number 2 inachitika sondo ya atai pachiveru kuja ku St. Dominic's. Chifukwa nalufuna Roma mena amanyodola akwaya. Ngatukamba anyodola azuma. Kuti anvese chikatolika ncha. Anvese sacrament ya Ukaristiya. Si ine ya, ine ndinofoka ndinochimwa nizindikira. Kwa mwambie Mulungu amene amabwera mu Ukaristiya. Amene akabwera antu amzidoti nambwe na aziba. Kunale azibambo kumbuyo kwa misa kwa mapembero sina chite misa yaya. Misa naichita pa ineneka. Kunale azibambo ena amene anabwera ni mafano kuti tione. Panale amayi wena. Ngati mkalipona pozo zidzwitsa mu moyo wako. Nango bakumya tere amayi. Kongo bakumya tere. Chinanuza tinyamukaka bakumya ba sinchidzibaso na. Cheni nyamula ti kakumya jaba sinchidziba nani sinchidziba. Ora mama sachidziba. Azibambo azula kumbuya kucha alunyodola. Alukaika sadzwe nichikurupyo cha mpingo. Nango bakata jabe mashoda amayi kongo bakata pang'ono zimene zinambochitika ba vanthu nambo dabu chani chiru chitika kumukuza jabe muntu patondo tyala uvula Mulungu ni wa moyo. A Kristo abale mpingo wa Eklezia Katolika simasowe. Mpingo wa Eklezia Katolika Ukaristiya amene tijalisa apa. Ukaristiya amene tilumvera mutenga wa bwino. Simasowe. Simasowe. Panali msimbi wena amene anali ndi vibanda vakumanda vibanda vakuma kumulangiza chabe Ukaristiya kulira kumene analira nafa Ukaristiya ndine ya ine nakanatu lero sinikata munthu aliyense Ukaristiya ku dealing ene naneso ni dealing ezofaka sana koma tikamalandira tilandira chamene sitidziwa tikamabwera ku church tipembeza chimene sitidziwa. Tili mu mpingo wa Eklezia Katolika koma sitidziwa ni chamene chili mu mpingo. So ina nalu unifunsa kuti imwe abambo imwe. Kodi uja Ukaristiya amene mwadalisa ndimwe muna mphatso kapena tatiayi. It has nothing to do with my gift. Ni Mulungu mwini wake. Amene anatsika pa guwa lanse. Amene anapereka Ukaristiya kuti munione mistere.
nidzana ijanamvera kuti wina mmendo anali otupa yapwira pamene nikamba mu Eucharistia. The power of the Eucharist. Chamene tilandira mu Katolika ngati uchimvetsa mystery yake. Mpamtundadi sungaende kunaka. Nchifukwa chake aba bantu mitima yao ni osweka. Hali ndi chisoni chachikulu. Ambi Yesu afa. Nuongazima. Alibe mtendere. Andi mulungu Yesu Kristo kuti abapeze chipulumuso ni bapase ya Eucharistia. Ni bapase Eucharistia. Andi ndituti. Anyema bread. Abapase. Hata landira bread yakuti na mbuyi. Andi ulendo omwe nubwerera mukashimika kukafotokoza mmena mbuyi ana kumana nao pa ulendo. Tikakala muchechi tili pa ulendo wokumana ndi ambie Yesu. The challenge we have, even the priests themselves, they don't believe that ambie mulungu alimo mu Eucharistia. Even the priests themselves. Udalisa Eucharistia suzindikira kuti ambie mulungu alimo. Sembe uzindikira sembe susobererapo paguwa. Sembe uzindikira sembe utenga serious misa. Chukwa misa ndi mwamene ambie mulungu abwera atuntu. Kuzivumbulutsa, kuzirangiza kuti tibapenye. If it is last Saturday. Panaliso asogolere bena misa imene. Nanja sogolere inso kwa ukwe. Haloba abulika. Haloba abulika. Haloba abulika. Hata banji. Chifukwa malo ya sinta. Malo ya sinta. Eucharistia. Ameneniza dalisaso. Sine mphamvu za Eucharistia ni Yesu mwini wake abwera paguwa lansembe kudalisa. Ise tilichabenga ti gali muntu. Tilinga chabe mubwerera mu chabe chosebenzesa. Abale kuna chitika zaziko. Sono nalwafunsa Roma. Koda Roma mukanyodola nsati abambo sindini. Sindini amene ni manyodola kukwaya. Ine mwatininga kambenuka ambama nilibe ma. Ulibe mawo takudabwisa mulungu ka anidabwisa mulungu ene. Ngati ukalibo zonapo. Olozamene nikamba pano zakama nitabwa. Ngati ukalibo muona mulungu mu Eucharistia. Zamene nikamba pano uzakamba kuti nitabwa. Nanje azibusa bena akalibo no muona pa Yesu Kristo. Ola nsembe amene akalibo muona komadalitsa. Arwera mulungu koma kuti mzindikire balepera. Chikurupiriro. Udzipereka. Kuzindikira kuti muzona dambie mulungu alimo. Alizona di mulungu savuta. Yanali ngati ni magic, just a short time. Ambuye bwerani pakati pathu pa. Munganisobera bwerani pakati pathu. Di bambo vina bantu ndendewe. Mangani basobera tele ambuye bwerani pakati pathu. Bwena nalukana kulangana ambie Yesu kutsegula maso tele kufyokola maso kanga muntu ulangana Eucharistia. Mulungu alimo watuntu, not half cut, watuntu mu sakramenti ya Eucharistia. Ndiye menena ulalika pachiveru pa Pasaka use. Sinda kate muntu nilibe ndembo zotema patupi panga Eucharistia. Kuti ambuye tizindirikitseni ukulu wano. Lero sondo ya chitatu nyengo yatu ya Pasaka mau yeni ya lukamba chani. Ya lukamba kuti pamene tili pa mavuto. Pamene nditudi tapeza mdima.
pamene ndi tutapeza zoopsa mu moyo wathu, Mulungu ali pafupi nafe. Tikumane naye mu sakramenti ya Ukaristi. Tikumane naye pakulandira sakramenti imene ya Ukaristi. Pamene napeza mavuto, pamene napeza zoopsa, pamene nditudi umoyo wanga wasokonezeka, nikumane naye Yesu Kristo mu sakramenti ya Ukaristi. If I'm serious, ngati vamulungu, ngati nivitenga serious, nizaona zazikulu zimene na mama kalibozonapo ine naziona, zimene ambuya vanga kalibonapo ine naziona, zimene mabishop akalibozonapo ine naziona mu sakramenti imene ya Ukaristi. Koma ukamadzuma palibe chimene uzawa, ukamakayika palibe chimene uzawa. Uzambo olandira ngati maloko banzi basi, uzambo bwera kalandira ngati maloko banzi basi. Nikamba mawa ngati zoonadi uli ndi chikhulupiriro ndi wodwala, ukalandira Ukaristiya ufunika kuchira. Ngati zoonadi uli ndi chikhulupiriro, iwe chikhulupiriro na cha bambo, iwe ndi chikhulupiriro, uzaona zazikulu. Koma ngati tilibe chikhulupiriro, sitimufotokozera Mulungu, timufotokozere mavuto athu. Kukatete ndishinangobwera mchipata muno, kunali mwana wina amene anali ku theater ku UTH. Ani nthawi inali ngati 14 hours 15 hours alupita ku UTH. Nanyamula Ukaristi. At the very hour amene nanyamula Ukaristi, na eve muntu uja ku UTH anachira. At the very hour, chikhulupiriro. Andikuona mayi akanalulira. Ulila. Chikhulupiriro. Timfotokozere Mulungu mavuto athu. Tikambe zimene zili zotitopetsa. Tikambe mdima wathu. Andi Mulungu nikuyera, Mulungu ali pakati pathu azatithandiza. Akambakali hakuti kulamula kwa Mulungu alamula mwachilungamo, alibesa. Mwamene angaonekereni Mulungu ni mwamene angaonekerenso inunso. Ki ni chikhulupiriro. Sono wena analunuza ti abambo nanga isi kutichitirako zimene sindine yayi. Hayi usantapa pakamwe sindine. Manje nanga kutichitirako nati hayi ine Mulungu anuza kuti manje nikumbwindi. Kwa maana ananuza kuti anikumbwindi manje. Kuti amumbwindi naonso akazindikire. Muzi wa Kristo abale. Confusion imene iri mu mpingo mwathu akatolika. Ine ndine muntu ka. Muziva ni makalipa ni malakwa ndiye umuntu. Kwa mamwa ine muli sakramenti ya unsembe, andi mwine wa unsembe ni Yesu Kristo. Musazisokoneza zinthu zikati ziro. Mumatenga umuntu nuwika mu unsembe. Unsembe kulibe muntu anga udetse. Unsembe ni wa Mulungu mwini wake. Koma muntu umanda kaukalipa wakwala. Koma unsembe ni woyera kulibe anga wonunge unsembe. Ndasama kabati ndi wa unsembe pakamuya. Yeah. Ukarisia ni wamuya imotinga vudane unyozana ni umuntu. But sakramenti ya unsembe sungainyoze. Sungaichose. It is perpetual, it is internal, it links to Jesus, it is Jesus himself. Ngati katolika sumvesesa iki nchifukwa chake ulandila chimene sudziwa. Wansembe ni muntu komanso si muntu. Ukarisi yaoneka mwanga chape ni mapepala koma si mapepala. Yibweza kufuta. Chamene ulandilo mbela mwanga chape kuti ni maroko bazi koma si maroko bazi.
sandulika kuchinja andukalandira nditu umvera bwe ine nikanilatu olona ndakakumana na mfiti ni mfiti yose nikalandira ukalistia kulibe amene anganirodze kanilatu naenda mdela la wemba mmene apembeza mafano nangenama ntalandira nchifukwa chake na tricky mods siningaende ku nkhondo kosalandira ukalistia nikalandira kulibe chingachitike chifukwa nalandira mbuye amene ali atunthu amene nditudi atanyema ukalistia uja ataunyema na wapasa azindikira oh nditu na mitima zikutuche zi vena mene simlandira sikuti mkumudwe abusa lulemba chianjano vianjana lulemba please lembesa situlunyoza lembesa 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 sona bosa tiambe mwambo kodi abana balembewa chizindiko cha mtanda bakaliye chizindiko cha mtanda babwere bonse sono atsogoleri amanimenta